Ay songono doholong ni rohan de bata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asaw nang mago ganun na porsiya di bana, asa nguluan na saling liling na di bana. Ay dang na disuru di bata, anak na ito Portibion, asa humon na yung paluon na Portibio tahe ubay na disuru. Ditikyon, lubido siya sada milyard godang ni Zolma na mangihutun Jesus. Di bagasan barita na uli, di surato do mula ni parangulun na Kristeno di Portibion, jala di paranay baru, di surato do ng aka barita na asing taringot tu Jesus. Baritaon, ima barita ni Jesus Kristus na sinura ni si Lukas. Ali Teopilus na pinarsangapan, dung jolo pamanat sudisian mulanay, asa ditadaho hasitongan ni hata naong dipodahot tuhok. Uju Kesar Augustus Raja di Rom, dohot Herodes Raja di tanah Judea, disuruh de Batama par disurgu Gabariel tu Nasaret, manopo sadana buru na margor si Maria. Unak kumabiar ali Maria, ay dapotan asine roha doho di debata. Gabi-gabi yang maho, tubuhan anak maho, Jesus mabayno mo guarna. Dia maboy, lamar baju daw. Songgopan nito di perbadia maho, guaran do ibana anak nina tumibuli, dang marhaujungan harajaon na. Borhat masih Maria tu Judea manopo solhot na si Elizabeth, na tong gabi-gabian ada di paso-paso Tuhan. Elizabeth! Maria! Maria! Dapat at paso-paso mo di akay na. Doho na pinarorok mi. Ditiki hubege tabe mi. Manggujal do poso-poso di siubeoku. Sialas ni rohana. Di pati burohaku do Tuhani. Maria iya do tondiku mida debatasi palua au. Perhatuan maaolat nyon mar sudut-sudut. Sude hamu namar huta sian Nasaret. Parenta sian Kaisar Augustus. Ikut suraton nasa jolma di gonggomanna. Dasian Galilea do Judea. Sude jolma ikut di pasuraton do dirina. Di huta hatu tubuh nabe. Borhat masih Joseph do si Maria roan na itu Bethlehem pasurato dirina. Dan adong dapat inganan na gabi parnianan di nasida. Holas sadabaran ipinahad do na dapat nasida. Jadi adong mamar borong dilarang na di sini ya kaparmahan mangingani pinahan nasida. Tidak potos ada suruh-suruh sama nasida, jalan marsinodang masangap ni Tuhan iku maliang nasida. Ay na tubuh dari hamu sabor nginon, di hutan isi Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Hatok malau parmahani mangida poso-poso na pea di panggagatani, nasida do na perjulu sahali mamarita ho berita nauli taringot tu par sorang ni poso-posoi. Dung dapat ari pawaluhoni tarsunak maibana di bayam maguar na Jesus. Diwa si Joseph do si Maria do danahi tu Jerusalem pasahapan ibana tu Tuhani. Arong masahala di sinamarguar si Simeon na bonar jala daulat di paboto di perbadia tu ibana naso idaon na hamatean ya sojolo di ida Kristusi. Paluamu manuay ngali raja na posom di bagasan dame son nalidok mi. Ay nunga di damataku haluaw na siyakoy
di pasu-pasu di batamahamu. Asadung di pasidung nasida sa luhut na ihobar to na pinatikon ni Tuhani, mulak manasida to Nasaret. Dung marumur ibana 12 tahun dibuat si Joseph do si Maria may ibana to Jerusalem songon na somal to pesta Paskah. Dinalaw mulaki na sida, tinggal mazisu sa pamotoan ni natorasna. Mulak manasida mga lulu ibana, salpu to luari. Dapot nasida may ibana di jore hudul-hudul, di tonga-tongannya ke guru tumangon hata nasida, uhut manukun-nukun. Anak ni sedoon, boy manuk si songoni. Sian Nasaret do ibana, na tertaring do ibana di son, setabi mari papahenon nai. Tarhalomong bido nasida upigi hatana. Wasa di benho songonon Tuhan menaha. Bernit do hap hami do amangmu mga luliho. Buasa lulu amunau dan dibuat hamun apa tu tahu di bagasan bagas ni damang. Laus tua do ibana rap dohot nasida tu Nasaret, lam gadama torus ni rohani Yesus nang dagingna, lam dihalomoh di bata nang jolma ibana. Pasal 15 tahun hera rajaon ni Kaisar Tiberius, uju si Pontus Pilatus mangonggomi luak Judea. Doh si Herodes di luak Galilea, jala uju si Hanas doh si Kayapas gabi si Tuani Malim. Roma hatan debata tu si Yohanes di halongonan. Ito po iba na masado dua tumari yang Jordan, dijamita homa pa di dio namu bau ni roha lau pasahod dosa. Pau bahamu ma rohamuna. Jala tardidi bahamu, asa di sesa debatado sa muna. Obartu na tersurat di buku ni panurilang Jesayas. Adong suara nama Jojo di halongonan. Paturehamuma dalan ni Tuani. Pahor no pamuma si dalanan na. Ikogoha do na sarura. Jala si parejeton do nasa dolot dohot butul-butul. Si patigoron do na bekku. Jala si pados-dosot do na marbuki-buki. Jala idaon ni nasa daging do haluaon. Nasian debata. Dia nama bayanon nami. Si bayanon Kamu anak ni ulok. Di pangidoho bayanon nami. Urupi hami. Do si bahenon nami. Na adong dua baju di mana? Di leon may itu halak. Naso adong baju na. Jalan na upep si panganon. Songon ima di bay. Guru, si Jalo beodo hami. Dia si bayanon nami. Unang buat tamu lobi sian dan diatur hotamu. Iya mi, dia si bayanon nami. Unang susay hamu jolma ala ni gugumuna. Unang madobo hamu hala. Hasa bapok kamu ma gaji muna. Abu ama, hodo Kristusi. Au tutumat didiok kamu dotai. Alay na Roma na gumugu siya nao. Nahurak tama doa makarhari tali di sibatuna. Didiho nido tuhamu tor di perbadia dohotami. Di tangan na do purpuran. Papungon na do emena tu sopona. Alay tutungon na do hurak kami tu api na suradito.
Ditiki ni jurmato di perbedia tu atas nama rupa songot darapati. Suara sian benua gijang matok. Hodo anakku haholongani, lomodo rohaku diho. Anggu Yesus hira-hira 30 tahun do umurna di parhehenai. Waktu di perbedia ma Yesus mulak si anak Jordan. Gabriela toto di ibana di halongonan. 40 hari lilingna di juni sibuli sibana. Sado dang mangan ibana mani pa aka ari. Didok sibuli sima tu ibana. Anggo tutuho anak ni debata dok koma batuan gabe roti. Tersurat do. Holas si panganun hangguluan di jolma nasa tani debata do. Ditugihom musia ibana, dipatuduhom masudi harajaon na ditanon di bagasa sakidok mata. Tuho malehono kusa sudi naon. Bongkomamu rodi hasangapon nai. Ay tuau di pasahati jala huleho itu silo manirohaku. Di ho may saluhut, anggo olo ho marsoba tuau. Tersurat do, Tuhan dewatam do si sobomu. Sasadi ibana do si uluamu. Dungi ditugihom maibana tu Jerusalem, di pazongzong maibana tu palas-palas ni bagas joro. Angko anak ni debataho, debu ho madrim siano tutoru. Aina tersurat do, konon na do akka suruh-suruan na asa diramoti ho. Jadi tangan-tangan na sida do ho, asa una tertuk-tuk pak mutu batu. Ada onggo tersurat. Tang jadi ujunamu Tuhan dewatamu. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu hutah gudanganna. Horas. Mangihutun hasamalanna laudu ibana tu perguruan niju parisabat. Gabe di lehomatu ibana pustahani panuriran Yesayas. Songgok do tuau todin itu hani. Ai di miahi do mo buat berita na uli tu akan na pugus. Mamarita ho tu akan na tarhuruk asa malua tu akan na wapitu nga samarnida. Paluahon akan na ginosa-gosa. Mamaritahon tao para sirohaon ni Tuhani. Uli ni hadanay. Sadari do Jupang natar surat odeng dina binegi munai. Jupang natar surati ay korono Mesias asa Jupang natar surati songo dia mabuya tu satai. Dohonong muna do nya to hatanu pasau pamalum dirimu ale datu.
Pai ma di so di huta hagoda ngamon. Songo na di Kapernaum. Kuda umat Tuhamu, tunga so marsanga do panurira nganggo di luat hagoda ngana. Alami hatai di babotoh madirina do Mesiasi. Nani uras di batalo bago pangsona. Alaidang diperhatu tuhala Yahudi na Mesias do ibana. Hehe mana sida lau manggulang ibana siya duluk. Alay mamulus do ibana siya tonga-tonga na sida. Las lao siya ni. Tuat tuhuta Kapernaum na di Galilea. Panggongkoman ni hara rom nunga pola mangonai tu sudi rumang ni parnguluan. Anggo bangso di pa ima do haro ni Mesias asa di peluan na sida siap perhasitani. Horas Mariamu. Horas dihamu guru. Bodo bongot tu paromo Simon. Buido. Naneng lau dari mana? Ajari kami, ajari kami. Ajari mahal. Yesus ajari kami. Adong madua halak nanakok tujoroi martangiang. Halak parise do nasada si jalobeo do nasanari. Jadi irga ma parise jong-jong martangiang di dokma. Mau liate mali di mata ala sudo saudohot halak na liban akapanamun pargedu pangalakkup manak songot si jalobeoan. 2 hari seminggu umar puasa kupar 10 dosa luhuk nana homo. Yang ku halak si jalobeui madau-dau di mana jong-jong dari mana di dopak gijang dang parani itopuk madorana hukum madok asiru hamale de bata diau pardosau kudok matuhamu upitor do si jalobeui laho muli asa halak parise ai si pauru do ganuk dapat tibo dirina alai na pauru dirina ido si patibon lugai ma para wotu na bagas dumi sapak ko majalamuna asa dapotan. Oh guru, manipa sa boringon na duhalo jok kami. Alay suadong dapo. Alay mga saon hatami. Ulo duaw sumapakon. Jacobus! Johannes! Jacobus, Johannes, huwag paraw muna tuson, urubi hami, hato! Dang boy hani, uyang gagaw ng tampani. Nunga be. Nunga polai. Lau maho siya nao Tuhan. Halak pardo sa duaw. Unak ko mabiar. Ola nyo si jala jol mamaho. Rohamu tuau tangi hokkamu masa mangolu to dimuna. Sai lurihamu ma Jehovah bica tarbai dope. Johamu maibana bica jonok dope. Itadi ko parjahatima dalanna jolma pargeduk akasakapna. Sai mula maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midaibana. Dohot tu de batarta ai buas do rohana manelesei. Ai ko di bagasa las ni roha amu bohat jala di bagasa kadame.
Pero kamu di sodo ibana, lungaro ibana. Yesus, asiroham, pamalu maburuk si sada-sadai. Tuhan, asiroham, 12 tahun dope umurna, jala mate-mate nedo, asiroham. Jairus, setabi. Yesus, nung ngamati burumi, unang belo jay guru. Unak ko Maria. Asal porsiya ko sa maguru di bana. Unang mahamutangis. Adang namati wana namudumdo. Butet. Hehe maho. Lehon may ba namangan? Upang ido to hamu, unang dihatahon na masaw. Duksal pui, dida masada halak si jalobeo na marguar lipi udul-udul di parbeoan. Hutto na ho. Dungin ako majisus tululok manipas sa borng ini martangi yang tu di bata. Dung torangari di juma sisiana na 12 di guardo na sida apostel. Simon na ginuaran na Petrus, doho si Andreas dongan nasa ama, Jakobus, Johannes, Filipus, dohot Bartolomeus, si Mateus, dohot si Thomas, si Jakobus anak ni si Alpeus, dohot si Simon na marguar si Selot, Judas ni si Jakobus.
do si Judas Iskariot nagabe si parjehe muse. Martua mahamu akan apogos. Adi hamu duhara jauh ni debata. Martua mahamu akan amalen waing sipa busuru tu hamu. Martua mahamu akan atangis mekel mahamu muse. Martua mahamu anggo di hosomi jala di pilpil hokalak kamu. Jala di cai alani anak ni jolmai. Las marohamu na jala Maria iya di hama masanai. Aibal gadu pamuna di banua kicang. Asongoni di banak kamana sida tu akapan urira. 10 onom, 10 pitu, 10 walu, 10 sia, 20, holani donadong. Ano maksudmu? Pulang ke pion. Marjia mahamu namora. Anu nga di jalo hamu apula-apula tu hamu. Daholo mamora ninna. Dari do ibana. Marjia mahamu na mekel nuai. Mangandung jala tumatangis do hamu muse. Marjia mahamu anggo saluhu jol mamamuji hamu. Asongoni do dibain amana sida tu akapan urirang pargak gapi. Alai hudok ma tu hamuna namanangi. Haholongi musumuna. Nadengga mabain tu namak kusomi hamu. Pasu-pasu mana mamurai hamu. Tangi aku makan nama ngasupi hamu. Anggo di pasta purumi. Tareho mana sabari banari. Anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa namangido tuho lehon. Unak tunggu halak, nang mabuat ugasamu. Bahaya tolong amuna, napi nangido muna benon ni halak tu hamu. Molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu. Paru lihat dia di hamu. Nangak kapar jahati dihaholongi do akan marholong ni roha di nesida. Anggo di bain hamu na dinggat tu akasi bain na dinggat tu hamu. Paru lihat dia akapar jahati songoni do pampain na. Wah, sadi jopi mana bolu-bolu ini. Derek, makatai muse. Magigi. Tau, haholongi mamusum. Bain mana dinggan. Pasali hamu ma unang hiring balos na. Balgama upamuna. Gabi anak ina tumimbuli mahamu. Basado ibana dina tuis marroha jalana zahat. Para si roha mahamu. Songo na mamuna para si rohai. Balua mahami Yesus. Unang manguhumi gabi danguhumak kamu. Unang manorui gabi daktoruan na hamu. Balua hamu gabi paluan na hamu. Togo kami di dalammu Tuhan. Lehon, gabi leonon nama di hamu. Pasuatan na sunatombuna do suhatoron na to hamu. Tuktar togo na wabitu gadongan na. Darat tergodong mana sida duatsa. Pola pa bereng-bereng musil baksilwan dari mata di dongamu ya na setiang dari mata mitang diat toyo. Patudu dalam dihami Tuhan. Riko doho dihami Tuhan. Martua maina na tumubuhon jalan. Martua maina na tumubuhon jalan apa bagotok. Martua makan ubi hatan di bata jalan opiopsa. Naing do tada amaon. Pada pokmu
Mesias di mana? Dia raho sahalak siya nakaparisi may iba na mangan. Jadi dibongoti majabu ni parisei laos hudu di si. Hamu anaha, lao mahamu. Dibagi hamu do, lao. Naing membuat roh do nasida. Marhua boru-boru tu so. Dakku boto. Dibayang buru-buru ni. Out na panuri rak kalagon. Tadaon na lo buru-buru na majama ibanay. Jala boton na do pangalahona. Ay si pardosa doi. Utad do buru-buru simo. Bikin mataku. Dua persinggiran di sada halak si panak kepeng. Utang dinasa ada 500 rupiah, 50 dinasa nari. Alas ada garan nasida di basa-basa humu tu nasida 2 ca. Isi nasida tagamu na humolong. Parsi basa-basa na gumudangi do anggo di rohaku. Di kostui. Tidak hodo parupuan on. Rodo atu jagundang diliho kuai pamuri ni patu. Anggo ibana ilu-ilu ni matana do ibana manon ni patu cara dia pusi do obuna. Tang di rumah wau. Anggo ibana dang di pasok manguma patu. Tang di miahi huluku. Anggo ibana di miahi do patu do hok miak na hucus. Udok matuho. Nunga sesa dusana na gudang uban gudang holong ni rohana. Alay molotik do di sesa. Otik maholong ni rohana. Nunga sesa dosa. Hapor siya umido palo hukumu 5 ho. Salpui di bulu sibana maka huta do luban merjamita. Mamari tahun harajau ni di bapa. Nasa pundue ido donganna. Nang di bapa ropuan naung pinamalum nasiato di nazahat. Ima si Maria na marguar mahdalena. Si Zohanna dong asari penisi kusa juara bagas ni si Herodis. Dohos si Susanna. Ditiki di dabu si Herodes masih Johannes padidi tu hurungan ala hona hata ibana si ada si Herodias pariutan yang gina. Pero, mandapoton bahal ni hutanain, tongomma diusung sahalak nong mate, anak sasada ni ina nong mabalu, marnidai Tuhani, maras dorohana, didapoton mabatangi, didokma, odoli-doli hudokma tuho, hehe maho, hudul mahalak nanong matei, dilihon Jesus maibana tu inanay. Suku ni bana, hatama, ay hodo si baluana naing roy, mana nasing dope paemon nami. Guru? Guru?
Disuruh si Johannes Padidi hami manopoto. Ai hodo na naing roy, manang na asing do si pemon nami. Barita hot tu si Johannes na nida jalan na bidegi muna. Kay marnidar ka na mapitung, mardala doak ka na mapang. Martua do na so targasip dia. Abang jalo awamang. Naik maho. Nunga di bereko. Nunga mo bereng Yesus. Laho masahalak pa na burmanabur huboni. Adong manadeba mamiltik tu dalan, gabi tardegi may. Jala di parguti bidong na martong-atong langit. Nadeba madabu matu-batu. Jala duktubu, raharma, ala somaray. Nadeba tu tonga-tonga ni persiupian. Jala rap tubu masih hupi dipisat may. Naasik tu tano na dinggan. Duktubu di parbuhe homma. Sarasulop di gudang na. Guru, buasa marupa saho dia kana torop. Dileo do tuang pamotoa di hahomion ni harajaw ni dibata. Alay marhite-hite upamaro tuak kana asing. Asaw nang dida nakpe di bereng. Jalaw nang jatusi nakpe di bigi. On ma upamay. Ya boni hatan di batado. Nadidalani himakan ang bigisa. Tungi Roma sibulis dibuat mahatay siya rohana sida. Asaw nak porsiya na sida unang dapotan haluaw. Angko na di batui imakan alas roha macakok katay. Alajang marurak na sida. Sangobas do na sida porsiya. Dala di masa ni pangunjunan marbalik na sida. Namadawu tu parsiupiani imak kanau bigisa alai hapusoha binay ni pakolsohon hamorao do hahisapon ni ngudon jalanang matoras parbuena alai anggo natutano na dinggan ima akan nama meop hatay di bagasan roha na bonar gak bisa umar parbue di bagasa kabengeton. Tang di pagalak palito gawi dihukup penapang. Manang debatu toro di parate. Tu parpalito adui divain. Asa didakana ro palitui. Tang adong na bunina so patar muse. Jala dang adong na simo na so takas tadaw muse. Jala mulo. Pamanat tamu manak songu dia parbiniki muna. Atu paradongan lehonod do. Alay buato masian na so paradongan na adong di ibana di rohana. Guru, inang mo doh ang game jong-jong di balian, nangi daw na sida doh. Naubigi jala mamarangi hokatan ni debata. Idu day nang doh anggiku. Dinasadari bongot may iba na tu paraurat dot akasisiana. Lau sidok matu na sida, tatari-pari matawi. Dinamar parawi na sida, nokma matala.
Panuong na mahita! Hindi dua por siya muna. Dungi marlayar mana sida tulua Gadara todok ni lua Galilea. Yesus, anak ni natumibul. Marwaw tuaw. Walay helko. Unang awar sahi. Isi kuarmu. Loksa. Tuhan asiroham. Unang ma. Suruhami tu baru Lawas mahami mabongoti aka babi Ulang! So jolo! So! Ruar mato dinajahati sia jolmai. Ibongoti make baby. Sumurut mo siyanon. Ho parsibalik mata, tinggalo kami. Lao mo siya kutaon, tinggalo kami. Sumurut mo. Ihutonok ko roho manak tudia. Lo asma, huihutok ko. Muli maho. Pajojor mana binani di batatu ho. Ya Jesus rap dohot apostoli mangsuruk matuhuta Betsaida. Botoidi hutton na toropiva ibana. Dina Maria guling bot jidok si Petrus mak. Guru, pamuli mana toropi. Asalaw na sida tuak kahuta doot perladangan na humaliang. Angge dapot sa sipanganon, ay halongonan do ingan at taon. Leho kamu mana sida mangan. Holan 5 roti, doh 2 deke donadong. Tapuji ma Tuhan Dewata. Jehovah Sebaot. Na para deho si panganon di Portibion. Sada tanda. Halo nganga.
Isyaw didok na torop. Adong madok si Johannes Padidi. Nadeba si Elias doho. Nadeba sahala siyan agka panurirang narugi. Nangmula mangolo. Anggo hamu, isi daw didok kamu. Hodo Mesias ni debata. Unak pabuhamu itu halak. Ya anak ni jolmai kung gudang 2 tahun na. Pusaon na ruibana. Jala mula mangulu dari patuluhon. How clearly the sky reveals God's glory. Each day and answers to the following day. Each night repeats it to the next. Adong ko na ulo may gutunaw? Wihuto peo Tuhan. Lo asa ujolo, mertadikata, turung aku sa bagas. Nama zaman ningkala huhu mamerek tupudi, tak tama itu hari jauh itu kata. Ya naneng manghutonaw, disodaw madirina. Dituhu maari-ari silang na jala dihuto maaw. Aya gua kosa mananaik pelu hokosana. Alay na agon hosa alan yahu, ido pangulu hoca. Ayah hamagunana di jolma nang nasa portibio diomo. Anggo diago dirina. Asana olo mailalan yahu dohot alani hataki. Pailaw niya na ni jolma ido ibana dinaro ibana. Yasa nga po niya may dohot suru-suruan na badye. Tutulo hatakon. Dewa na dong isosotu pamangay hamatias so jolo di daro harajaw ni debata. Ditugihon Jesus ma si Petrus, si Johannes do si Jakubus nakok tuduluk martangiang. Uzuna martangiang ibana, mibar marupani buhina, jara marilang linang maparevitan na. Topu mamakatai 2 halak doh ibana. Ima si Musa doh si Elias marasa ngapod do nasida. Hodo na pasauton sakak ni debata. Naik kon mati doho di Jerusalem. Dinamartahi sirang nasida ni na si Petrus sematu Jesus. Guru, dengan nai dison, hupauli hami masopo-sopo tolu. Sada diho. Madok songonido pe ibana. Sada di si Musa. Roma obun mga linggo minasida. Sada di si Elias. Gabi hata hutam manasida. Jadi makuling masada suara siano buni madok. Odo anakku na terpiliti. Tangi hok kamu maibana. Guru, sobak kuri huta ada manaki. Tolong,
Tolong may bana. Sasaday do tubuku. Nunga huwere kisiyam biasa di pabali niyan. Alay daktar patupasa. Bangso na soporsiya jalan na sumalinon. Sadia lelengon kapok ku jala pa jojo kamu. Buan anak mitusol. Minerva Mohina. Halo mga Dodi Baez. Ajari kami martangyang, songon na binayin si Johannes tu sisyanna. Molo martangyang dok ma. Alia manami na di banua ginjak. Saya pinurbadia magwarmo. Saya roh maharajaw mo. Saya saot malo maniroham di banua tongo songon na di banua ginjang. Leo ma dihami saya darong mulo siapa hari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa indongan nomor dosa tu hami. Una kami tu gihutu pangujunan. Balua mahami siapa ngako. Pangido hamu ma, sana lehono do hamu, lului hamu ma, sana jupanga do. Tuktuhi ma, sana ukapo do di hamu. Sana majalo do nasa na mangindo. Na jupanga do na mga lului. Sana ukapo do di na manuktuhi. Isesien hamu kama mga leho tuanak na. Ulok molo di pangido deke. Manang hala molo di pangido tinaro ni manuk. Gari hamu kana jahat uboto mga leho na denggat tuanak komuna. Lapso leho nun niya may siya banwa gijak tod di porbadia tuak kana mangido isian ibana. Ala ni hudok matuhamu. Una kolsohok kamu hosa muna pasari-sari si panganon. Manang daging muna sumariho parabiton. Ayo mangat do hosa siya si panganon. Jala sumurung do daging siya parabiton. Berek kamu mapidok sigak. Akar sumanabur manang manggotil na sumargudang manang marsopo. Tong do debata marmudu-mudu honakkay. Godang ni hasurungan muna tong siya nakapidong. Isi hamu alani holso muna, buhay pagadari muna ng gusasta. Molo so tarpatu pa hamu na umotiki. Wasa pola holso kamu dinasingi. Patakas bunga-bunga, bihapar tuguna. Akar sumanggati manang martono. Gari si Salomo ujudi hasangapon na, sumamake songo bunga-bunga sada. Molo de bata. Mangulosi duhuk-duhuk na diladangi sadari na tupa di puruni marsuguk nai. Lam hamu ma lam soparusan na. Hamu si sautik ka porsyaon. Tabay ma porsyaon nami. Mola dok ka porsyaon muna na sa batu ni siarum. Tardok kamu do tuhaw galagalan. Maborga maho, suato maho tulaut, gabiolan na do hamu.
Tak terbas surak kagasi. Alai marjia makan apa rohca. Tenggado di bana digatukun lusung batu turukungna jala di lonok tu laut. Unang digasipi sahalak sanak kana meton. Terus tua maharaja ni dewata. Om masumanna. Diwa sahalak batu ni siarum lau mandabur hotsa tu porlakna. Jadi tubuh magabi hau. Roma kapidong marasar turatingna. Dak waktu si nani dok dai. Buasa mangan milu pamu do si jalo beo nang dohot si pardosa. Apalah riko padau ni dia kana hisar, dia kana marsahit do. Tang na ruau majua kapar tigo rasa pewarana, aka pardosa ido. Kabo maharaja ni debata, adong busena asing. Unak ko mabiara lepungan na mekmet. Ay di halamuhon amamuna do mangalihon harajaw ni tuhamu. Gadis hamu mana piniok muna jala leon hamu maasiasi. Pauli ma di hamu akapuro na sora buruk jala masyarta parbono gijang na sora suda mahamu. Naso hadono hapanako. Jala naso targagak ngit-ngit. Aya di siarta muna di sido nang rohamuna. Inang, nung amalu besahit mi. Bereng, malu bibana. Halo ngoyongan. Bereng, malu bibana. Bereng kamu. Pujima. Debata. 10 tahun diramoti di bata mau. Ono mari do na patut mula-ulau kita. Di sima amuro asa di pamalum saya muna unang ma diari sabat. Ho pangaci. Dagalu pampalu horbona manakalurena siya panggagata diari sabat manugi hot samar sobur. Iya inaw sada boru ni siya warham nong ni rahutan ni siboli sa 10 tahun lelengna. Tak patu har-haron ihot-ihot na diari sabat. Oh, guru na rin roha. Iya do si patupok kuasa hutean hangolua salileng-leleng na. Wasa di gua roha na dinggar roha. Tangadong na dinggar roha dukos sasada di bata. Di boto horo patiki. Unang mga laku. Unak kumamunu makatidak ko na sututu. Pasanga amang mudo inang. Sa sude na hurado tido siyan si etehet hok kudote. Sada naman na hurang diho. Gadis mana sana diho parleho may itu akan napugus gabi mararta maho di banwa gijang. Dungi huto nao. Ay partiga-tiga rohani. Jala mamora. Maul na ibongot akan namora tu bagasan harajaw ni di bata. Gumabur do burusun nyuto pinggul di carung unang halak namora bongot tu bagasan harajaw ni di bata. Isi matar bayan malua. Nasa tarpatu pa jolma, tarpatu pa debatado. Sa sitong na di dia do, harajaw ni debata. Apala gumurta idaw karajaw ni debata di haroronay. Jala daktar do, bereng, idian manang disoddo. Atong ditonga-tonga muna do harajaw ni debata. Laro makari, malungu maruha muna di sinang idaw muna sa daari ni anak ni jolmay. Alay tang idaw muna. Alay songon hilap na sumiksa manorangi langit, sumatusido pangalahon ni anak ni jolmay di hari nay. Alay ko jumulo lataw non na bolok ko ni nasa sudutod do ibana.
Alai mau salpu langit doh tano sian nagabi bolok sada gurik ni patiki. Dok matuhamu torok dua kapanurang dok raja masihol marnida nidamuna hapetang dida. Nang begion na hapetang dibigi. Dia do si balon nami. Aharo tarsurat di patiki, behado di jahaho. Haholongi Tuhan de Batam. Sian nasa tetem, sian nasa todim, sian nasa gugum, dohot sian nasa roham. Jala dongami songo dirim. Tikos, ulah ho may gabi mangulum ho. Ise do guarondongan. Dak soldaduan. Buha mo lo Kesar. Adong masalah halak na tuat si Jerusalem tu Jericho. Gabi di saung panamun. Dipupusi, dipupuhi, ditadiko mate-matene. Tongom mamamulus malim sada siad dalani. Di dadu ibana, alay di lausi. Songonido sa halak lepi, mamulus tuinganani. Di dadu ibana, alay di lausi. Alay mamulus masyani sa halak Samaria. Jalasido rohana maridasa. Di pauli mabugang na. Di decom mamia do anggur. Di bahudul maibana tu hodana. Di buah mamuse tu parborminan. Laos di pasari-sari maibana. Torang nyari nai. Di rukari madua hepek perak di lehom matu napuna bagasi. Nin nama. Pauli maibana. Molo tu lobi harugamu husik kape. Isesyan na tuloy di roham. Gabi dongan nina terdubui. Nama rasini roha di bana. Lau mahobay masongoni. Luas marwa kada dana kisahat tua unang oray hamu. Ajak kasih songoni du harajau ni dewata. Situ turu hata kotu hamu. Naso majalo harajau ni dewata songudak dana tak saut bongot tusi. Naulo majako dak dana kona lagwarhu ahu do jinak kona disi. Jalan nama jako naon nama jako nama surau do. Ano mek mecak kamu sudah idu na belgad hono. Lai, ahana masa. Mamulus do Jesus nasya Nazaret. Yesus. Yesus. Anak ni si Daud. Asiroham diau. Hari panggil roh habay no kutuho. Marnida mau Tuhan. Marnida mau. Hapor siyaw midu pa malupo. Nunga marnida au. Nunga marnida au. Nunga malu be au. Itiki na mamulus laut tu Jerusalem, masa torok do harak pajupang do ibana. Dipangidon na sida do, asa di patudu Jesus dalan haluau ni. Terasa dia zarhom musetari moto harajao ni di bata. Tusudo panuri rakalakon. Waku do buruku balua mau. Paduru Tuhami dalam nasi tong Tuhan. Di Jericho adong masaharak si Jalobeo na marguar si Zacchaeus. Dipangido rohana, naing ido narupani Jesus. Dipanaik mahau gala-gala ang giat di Jesus. Di si Jalobeo. Bicur mahu Zacchaeus. Rodo tu jabuk saderio. Tu jabuku. Ise mau loro tu bagas di mana? Dia do ditanda si Zacchaeus Yesus.
Begi hamu. Satongan ni akar taki huliat tu napogos. Jala ia adong na huangati siopat tali lopi mah hupaula. Dapur saya di bawah si jalo beung si Nabi Nuhada. Naso tupa masai. Dapotan tua do pangisi di jabot cederon. Ai pinok parni siapar hamdo nang ibana. Anarodo anak nicol may mangaluli jala paluhan namako. Tangihok kamu. Nanakok mahita tu Jerusalem. Jala tulus matu anak nicol may sa sudina na surat dia kapanurani. At pasahaton na may ibana tu akaparbigo. Kabitsahan na. Lian na jala tijuran na may ibana. Litsingan na jala pusaw na duibana. Diari patuluhon mula mangulo may ibana. Nakpe di boto Jesus na komato di ibana di dusa ni Zolma. Nakko di ibana tu Jerusalem. Torop do halak marlas ni roha di haroronay. Jala mangozak pun ibana gabi raja di nasida. Ale guru, ahoho ma kasih sami. Kuda ma dihamu out ma hohom nasida. Jauh-jauh ma nang akabetuo. Dame, hamulian, Hosanna. Lamjonok ma Jesus tu Jerusalem, dungi ditatap mahutai, tangis na iba na marnidasa. Out ma. Biari mo man ya ditadahon atau pada mehokko alay gabi bunis ya matami. Anaroma musya kare mana hopiho. Hubun niya kamusum mahodisi huhut haliangan na. Jala sosahon na maho humaliang. Horap doh anak komu. Tak pasobon na nang gudua batu martidi-tidi ala na sudita daho tiki panopoton na tuho. Bagas joro na di Jerusalem nung agabingan pertiga-tigan tang bengan pertanyaan. Lima onom pitu manusia puluh sada dua. Surat do. Bagas pertanyaan do bagasu. Apa kami lihat pada buat di baik kamu? Balon mga pinani. Pasok may bana. Pasok.
akan nama kasuguhon tubuh do di tengah-tengah ni bangsa. Ala nunga diujak penatoropi Yesus gabi raja. Nunga ta bereng gudang do natorok martabe ibana songor raja. Raja? Raja ni pangidu-idu pangalakup doho panako. Nunga heta bereng si songonon. Jajaran rasitongan na tahu lupa hodo muse. Unang tahulipon. Lam tabado namang yuton ibana. Di pasangap na torop do ibana. Raja ninna ibana? Upasingot mahamuna. Molo tubuan non haga oron ala ni halahon, hamulo luluan namin. Sitong doi. Nunga tikina tadupi hala Galilei. Ditiki martabator niya kasiboto surat do talak parisela mangalo Jesus. Martabataba do tonga ka Yahudi na mangihuton Jesus. Sudi halak na ripasingo ibana gabi alo namay. Di bagasan bagas joro di bereng Jesus buru-buru na mabalu na pugos na mangalihod 2 rimis. Otik may. Nang boy melobi. Hudok ma. Kumonang do na didabuhon ni na mabalu na pugusan. Ay sa sude na sida siya lobi-lobi na sida do. Alay iya inaan siya pugos na ido didabuhon sa sude na pinyok na. Pabuama, kuaso dia do di pangasahok ko makatahoni? Isero na mangalehon itu ho? Adong do na husuk kutuhamu. Pabuama jo iya pa didion ni si Johannes yang gijang do manak siya jolma? Malus ta? Iya ni tas yang ginjang. Dohonon nama. Bahasa so dia persehamu si Johannes. Iya ni tas yang jolma. Dengguran ni natoropi mahita. Ego mas dia persepan itu yang si Johannes sih. Dak kuboto hami manang siya dia. Au pedak pawok kumanak kuaso dia hupangasahon. Adong masahala pauli porla anggurna. Ipasaha may tuak kapangula. Dungilaw may iba na leleng. Tinarotik kilaho manggotil. Disuruh mga naposona tuak kasiula porlaki. Asa dilehong guguni porla angguri. Alay dilubuti ak kapangula iba na laos muli buti. Disuruh musin naposona nasi. Alay nangi dilasahi. Jala dilay pangula ido laos songoni disuruh muli. Disuruh mamusya patuluhon. Alay nangi dibugangi do jala di pabali. Dungini nanapuna porla anggurima. Ahama bainokku. Anakku hahulongani masuroku. Rabia rohana sida mi deibana. Alay marni deibana masih pandoha makka pangule. Odo paniani. Tapusa maibana. Asa dihita citianon nai. Ahama muse. Di pabali maibana tu balian ni porlaki. Lau si pusa mak. Aha masih bayar ni napuna porla angguri itu nasida. Dibunuh mak kasih ulah porlaki. Pasaton nama porlaki itu halak nasi. Dia do lapatan ni natar suraton. Ya batu nabi nolokon yak kapat de bagasi. Apalagi do gabi batu par suhi-suhi. Marosa maganuk na tingkak tu batuon. Jala magopu maganuk na tininggangan na. Gabi orbu mai. Guru, uboto hami na tigor do pakatayomu nak pamudayomu. Jala na so sida buhi ho. Sitong do tahe di pudohoko dalan ni dibata. Pabuama, na jadi do leonon guguat tu kesar manang dakpola leonon. Manat to Tuhan dan yang mangatsi do nasida. Paturuhom mahepek perak. Keparat doh surat ni sindio. Kaisar. Leho matu kaisar. Nasihat kaisari. Jala tu debata. Nasihat debata. Malusku. Dungi jupang mari namangan roti nasonia soman ditiki paska.
disuruh Yesus masih Petrus lo si Yohanes lo batu rehon si banganon Paskah. Macam masih hol rohaku mangat si pangan Paskah taga susonggok dupe si taonoki. Hudok madihamu. Nasutu pa panganokku biya so dapat haguguk ne di harajau ni dewata. Dipuji mahuali Jehovah dewata. Jehovah sebaut na para dihopar wini hawanggur. Buat hamu maon sagiho kaum may sama hamu. Hudok madi hamu nasutu babe inumokku perbuini hawanggur pay maro harajau ni debata. Dipuji mahuali Jehovah dewata. Jehovah sebaot. Na para dihoroti di portibion. Tagi kudoon na nilihok kumukop pa mo. Ulahamu may bahay pardengota diyaw. Panginumano pada ne baru di marhite mudarhu na duru sumokop pa mo. Tangan ni nama Jehonau do hape rap do tau di atas mejau. Naik komati do anak ni jol may songon nong dia turhod debata ay marjia do halak nama Jehon ibana. Dang boy masay. Dang boy masay. Dang boy masa si songoni. Saya percaya Tuhan. Na sumangap na dihamu gawi songon na poso. Jala na manguluh sumama tu pangului. Ay na sumangap. Nahudul marsi panganom manang namar hobasi. Dan nahuduli. Alay di tonga-tonga muna duaw songo parhubas. Rap dohamu dohot au dinataru juniaw. Angwau huturpuko pehara jauh tuhamu. Songonong diturpuko damangi tuahu. Asa manga jala minup pamu di mejaki di hara jauh ki. Jala hudul hamu di hawang salamong humi hal Israel na 12 margai. Malasong ini dah dong bepercayai. Simon, bereng. Nunga dipangi di sibuli sinek sigon na hamu. Manigi na dinggad do naroa songon na manigi dahano. Alaw do manangyak koko Simon aso nang mito paporsyaw mi. Tungmulak sugo roham parguguyak kahangkim. Tuhan, nahubas doa madongan ni ho tuhurungan. Nak tuhamate ape. Hudok matuho Petrus. Tang martahuak manuk sabor nginon sojolo tulu hali suada honom muaw. Ujuh suruh hamu somar haju somar sipatu dung duham hurangan. Dah kekurangan kami. Ala yang gunwaing namar haju di buam mei. Nasupeupi di garis mamadar naman hurpudang. Hudok madihamu. Nata surat do. Terajum do ibana tu kapar jahat. Nasa nataringu tuau jupang manuaing. Mereng ma Tuhan. Adong dua pudang di son. Sai mai.
Dilulia kasih Tuhan malim do dalan asabui manakut Yesus. Dungi diujuni si Buris masih Yudas Iskariot sada siana 12 martahi may bana dohot akam malim law manakut Yesus. Ditinggalhon Yesus ma Jerusalem law martangi yang tuduluk Jetun. Martangi yang mahamuaso ng bongot tubaga sa panguncunan. Dijehehon si Judas Iskariot ma Yesus arga 70 hepeng perak. Diboto Yesus do nung alam zonok arena na ikomate ibana makokop dosa ni Hazol Maun jala martangi yang maibana. Ali amang, aut olo mahonian, pasal puho ci inu mono cianau, alayunang marohaku sau, rohamma. Di daibana masuru-suruan sian banua gijang namargugi honibana. Di paru kilon nai, so murar na hippal do madi dikhudu na itu tano. Kuasa tung murupan. Hehe mak. Martangiang asaw nang bongot tamu tu pangucunan. Oh Judas, pangumau do hape diwe ko pasaton anak bijolme. Tuhan, kapulor na mabudangi. Tako ibana. Simon. Halongangan. Hira do pakalak panamu kamu romata pudang do lobut-lobut. Ari-ari dua urat do tamu di jore tang ditak pamuau. Alayo do tikimuna. Dohot waso ni hahulomoni. Takop ibana. Unang pelu ibana. Dibuan soldadui majisto alaman di pauru-uru, di cahi, di pasumasuman gabi songor raja ni Yahudi. On maulos na pinakin ni raja. Panurirang mau, isi nama mas tapo. Naik palomuro ami, abang raja. Naik palomuro ami. Dongan ni halakando tahe. Dak kutad day mana inang. Ubereng dorap na sida.
Sonjer dah hemat kami sualang. Sada siani doho. Jangan tentu ya, Mang. Si Tongdo, do halakod dengan ni Jesus. Jalala Galilea do ibana. Lao maho. Dakku boto. Akka na ni do mi. Umusor ma Jesus di bereng ma si Petrus. Gabilingo si Petrus mahatan itu hani. Adorak sobartahua manuhian non. Nunga tulu hali au suara honomu. Tuhan, marpamuati ma rohami dahau alani godang ni basam hodo namanya sa dosa ni opunami ditikinan nilo sinasida patikmu hodo namamicang nasida alaydang dituro yuho nasida ala ni holong mu tu nasida dohot hacitongamu jalahok ni padamu di pelua hodo nasida Ise na stapo, manurirang mo. Hataho ma. Ise na stapo muse. Nunga. Kurang nunga bei. Buat ni mana tu rapot di situ ah. Tong Joko. Akas itu di bangsoi marpungu dalau manukun Yesus. Paboa ma, hodo mesiasi, nakku pabuah tuhamu, tong doso persiahamu. Molo manukku nau, tak tagamu nalusamu na au. Olat nyon hudun manak ni jolmei tu siam. Asa hodo, anak ni debata. Au mai tutu. Isi na mangalang kuasa tu isa katahon. Isa mangalang kuasa tiba na makatahon ni. Mardosa. Nunga palahita ubigisa di katahon ni bana. Tabu me bana tu 100. Olo, ido, tamu matutu. Olo, stau, kuasa di mana? Olo, ido, tamu ma. Beda. Ibuan maibana tujulun silatus sahalak pangkonggomisian Rom nadung pasilakon 1000 halak sasadasa. Ayah do haro Romuna di mano goton. Kura petami halaho pa balik-balik ke bangsa nami. Mabay na gaora do mana di Bagasoro. Aha do panguhuman di bana. Umi bana. Si Tongdo dadong nadapo tahu salani halakon. Marsalo di bara di hami, di orai do mangalang gugut tu kesar. Di dok, mesiasi di bana raja. Raja? Jadi hodo raja ni Yahudi. Tutu dei.
Mamu kasihan Galilea do ibana, dungi saat matuson. Sian Galilea? Hala Galilea do ibana? Molo songoni, buani mana tu si Herodes? Di sondo ibana di Jerusalem dangi? Buan tu si Herodes. Ise doho tahenimu, akai sema nagabe sisianmu. Di doko kalak do, boy do pato pamu tada. Baima asahwida. Tuan Dami, nungali pautoton sude zolma. Didok do ibana raja. Halakon? Raja? Ale Raja Nami. Tulang ibana. Paulak ibana tu silatus. Nani gonggoman na do hutaon. Danga dong, jumpa ngau di halakon salah. Di baheni lasahaku maibana, asa pinalua. Naikon paluomu do sahalak dihami, ditiki pestaon. Palua ma dihami si Barabas. Ido. Jalaku sama halakon. Ido, lehon matuhami si Barabas. Persidako may bana! Dito, persidako ni bana! Hamu, lasahi bana. Ano pa pinatan latus? Gimana do Jesus? Kuasa di hati dihamu ibana! Aduh apa ibana? Ay necesito ibana! Danga dong nasala di bayan ibana! Pajong-jong ibana. Dipanggirakan atorok do suarana mangido, asa dipersilak kon Yesus. Jadi paputus silatus ma, asa dipersilak kon Yesus. Dipalua masih Barabas na pinangido na sida na tarhurung, alani na gutur dohot alani tudus-tudus. Ia Yesus dipasahap ma guru roha-roha na sida.
jaguarmu? Si Simon sian Kirone, Tuan. Rotuson. Oh, tak kali nih. Oh, buan. Beta, beta. Buan di sini. Lau. Tinggal di mana? Beta, Leon dalam di habis. Lau, pulang di sini. Budi. Tumatangis rohani mereka Tuhan. Inum mohon, inum mak. Inum mak Tuhan. Hamuak kaburu Yerusalem. Unang aku tangis sok kamu. Dirimu na do anak komu na matangis sok kamu. Ay molo songono pabay na side tuhaw na rata. Mataga mo masa tuhaw ng masak. Didongani Tuhan imaho. Hutang Yakob kami doho. Beta. Tutoruan, hato. Beta hato. Pahato. Oh, lau mau. Beta, hato, pahato, hato. Pahato. Parjalan. Beta. Saudari, ho parjolo. Beta ma. Panua tali dai. Amang marpamuati maroham. Tang diboto na side na binain na side. Ia na lebat di palua, wadiri nama di palua.
Iro tutu, balua madiri, molo mesia sidoho. Mijur mau sia silangi. Patudu batu hami sada kadda da siap ko. Dipersilakon do Yesus rap do dua halak parjahat asa jupang natar surak nani hatahon aga panurirang ditiki 100 tahun nasalpu. Bereng ma, ulos na sumurungi doon. Oh, itu song. Unang ribak ko. Udah tuamu. Bertodung mahita jolo. Bertodung mahita. Dua. Ono 5. Dua do. Dua. Opa. Tolu. Isi na morang isi. 5. Orang na mono kape. Hey, tua habai non mulo si. Adong matar surat di atasna, Raja ni Yahudi doon. Balua madirim, molo Raja ni Yahudi doho. Dada, hodo, mesiasi, paluama, dirim, dohot hami. Dang dihabiari hode bata, atik perap honauhum hita. Dang adong diula na soture. Oh Jesus ingo tau, yanung sato tu harajaon mi. Situ tulu hatakot ko. Sadari dohorak doho tau di paradiso. Ditiki mareak pukul 12, songgok mana hulum tu sadok tanoi sahat rodi pukul 7. Jadi maribak mahire-hire na di bagas joroi bola 2. Ama, tu bagas tanganmu. Upasahat. Todiku.
marnida na masaile tenani, dipuji madebata ninama. Dipuji madebata. Tutudo halak na tigoroha doon. Adong mana marguar si Joseph sian Arimatia parrohana tigor. Didapotto masilatus mangido bakke ni Jesus asa dipeakon tu bagasan tanoman na baru. Ari perhubasa dotiki jela jonok matu sabat. Sa tabi ma, namang huton bakken ni Tuhani do hami. Ro mahamu, tuson mahamu, nunga jonok ari sabat. Di hari perjulu dua hari sabat, Roma kaburu-buru masai sugut tu tanomani, matat na khusus na pinature na sida. Alai nunga digulang bebatu isi at tanomani di dapot na sida. Diladung bongot dang jupang na sida bakeni Tuhan Yesus di sini. Basa lulu muna na mangolo di nganan ni namate, dang diso ni bana, nunga di pahehe ibana, ingot hamuma na hinatahon na, uju di Galileo pe ibana, iko pasahaton na do anak ni jolmai tu tangan ni halap perdosa jadi persilak konoton, jala mula mangolo ibana di hari patuluhon. Bagi hamu, nunga digulang batui, bongot mahami, dam disibe, pakai ni Tuhan. Waduh, mako pakai ni Tuhan. Ketiki, harung suruh-suruh di labong name, marsinodang, sawa mata nyari, di dua matu hami. Bahasa luluan muna na mangolo, di nganannya kana mate, sitong doi. Porsea mahamu, Porsea madihami. Hubere kami do nasida. Lao, bere kamu ma, nungarumar betanomani, dan disi betuhani. Petrus, Porsea mau dihami.
Di patadahon Yesus dirina tu dua halak sisean, lau mana sida madapoton aka sisean na asing. Tutudo, ipahehe Tuhani, jala tidak sisibot do ibana. Dak tatadda ibana. Ditiki di perjalanan ini. Ditiki di ponggoli roti, hutadda ibana. Di Emmaus, daw may bana lao tu si. Dami madhamu. Buasa tarhalomu. Buasa sungun nagang guruhamu na. Bereng ma. Tangak kuruh patu. Pabuasa diri doom. Jama jala tilik kamu ma. Aito didang marsibu manang marhuli-huli. Omak kahataku ujurak dope au doho tamu. Ikut jupang dosa lu na natas surat taring utuau di patik ni si Musa diak kapanurang nang di pesalmen. Songono do tersurat. Manau na porsuk mesiesi, jala hehe sian namate di hari patuluhon. Marhite kuarna, dibaritahom mahamu baun ni roha mangalap hasesan di dusa tu sude bangso. Mamukka siat Jerusalem. Hamu do makka tidak koca. Jala surok kumasonggup tu hamu na pinar baga-baga ni damang. Mia mahamu di hutaon. Pai ma disulukuk kamu hagugun na siyang gijang. Di pasu-pasu jala didongani di patamahamu. Nunga sahat duau nasa huaso na di barua gijang dohok na di tanong. Lau mahamu, budai hamu masaluhu pangso, didi hamu manasida tu bagasan kuarni ama. Anak dotot di purbadia. Lau sajari hamu manasida mangararuti nasa hatanak kupatikot tu hamu. Aida ma, saidong anakku du hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal nihas yang ano. Amin. Dangadong bebak kini Yesus di tanomani. Tuluari dong dipersilakon hehe do ibana sian hamatean. Nunga be mangulu ibana muse. Naing roda ibana tu bagasan ngulumuna. Didokon Yesus do. Au do haheheo do tanguluan. Na mangulu do na porsia diau nakpe mati ibana. Nunga hehe be Yesus yang hamate 2000 tahun asalpo. Jala mangulu do pe ibana sahatu sedarion. Markugu do ibana jala na marhuaso di tonga-tonga ni portibion. Namar laurodo akaraja roh akapanggongo mijitikiari nama mudus. Mar laurodo nang akapanungkan ini bangso dohot akanapistar rodi akaparjamita dohot padita. Ala yang ku Yesus mangulu do pesahat tutikion usurung do ibana siya nasa jolmana hea adong di portibion. Ari hatu tubuna pe halongangat do. Disurat to do di Bibil seorang do ibana siya sel namar baju namar guarsi Maria. Sumurung do tong nguluna, aka perdalan ni nguluna, gok do dohot halongangan na siya debata. Badia do tong parnguluon na, jala di bahid do tada halongangan na sohya masa di portibion. Berita na hinatahon na peasing, di berita hod do holong do tasisan di dosa, jadi lehod do nguluna baru, tu sudah halak na porsea di ibana, nama jalo ibana gabi Tuhan do si padua na sida. Manang di dia pe baritau di baritahon. Terpatu paru aka parngulua doh pakrimon baru dia kagan jolma. Hamatean na pena dihau pinor silang sada halongangan do. 2000 tahun nasalpu ditongos di bata jahu baru anak nana sesadei.
ima Jesus. Asa tersilang lau manisa dosa ni sudi jolma. Mati do ibana makokopo. Hai heon na pehalonga ngadoi. Tuluari dung hamate anna. Masa-masa da halonga bulun na sohya adong. Hehe do Jesus sian hamatean. Parsorangna, paranguluonna, hamamatena. Dohot hai heonna. Sudido papatarhon na sitong di banan di bata. Jada si pedua na sa zolma. Jisusi mangulu do ditikion. Naing rodi bana tubaga sangulu muna. Manesa na sarusa muna jala mangalihon kuaso. Asa marbungaran ngulu muna ganupari. Bigima hatana. Roma hamu tuau hamu akan luja jalan nasorat. Asa hupasonak kamu. Au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan. Danga dong nasahat tuamai yeso marhiti sian au. Tersurat do. Ay danga dong ibarni. Tu saluhu do nasida mardosa. Zaradang dapo puzioni di bata. Tersurat do muse. Ayo patinuhur di dosa do hamatean. Alay basa-basan di bata do hangula saling liling na. Marhiti-hiti Kristus Yesus to haptay. Ditikimate Jesus. Digarar do upanilusami. Saunari nungaradi iba na mangingani ngulum. Idama, jongjong duau di jolo ni pitui manuk tuhi. Ya dong na tumangi ho suaraku do mangukap pitui. Bongot maau tribana. Asabui makilalahon holong dohot rohapa muation. Jala sabui majalo hangulun na saling liling nai. Ikot tajakot do ibana na nang mati makokop akadosata. Dungita jalo may ibana miyan di bagasan ngulut tabi. Marhiti hapor siyaw nakok. Molodo pangiduan ni rohamuna. Martangi yang mahamu di bagasan hapor siyaw. Naing Roma Jesus di bagasan ngulu munabi. Om matangi yang sihutonom muna. Perjulo mau magdok. Ali Jesus masarikot doho diyaw. Mauliate malanong tersilak kuala ni dosaku. Uparade marohaku mazalo hoga betuhan doho si padua. Homa na mga ramoting ulukku. Dila tugu-tugu mau to akadalan lomo ni roham. Amin. Alay mulutang yang ordo na tugu di roham muna. Martangi yang maho di dia peho saun narik. Martangi yang mahohom sa halakmu. Jalay hutom matang yang osada-sada songon au hatahon ihutom ma. Ali Tuhan Yesus rikot doho diyaw. Mauliate ma alanong mati hodihaw pinursilang ala ni dosaku. Roma ho tubagasan nguluku. Huzaro doho gabi Tuhan doho si badua au. Tugu-tugu madalah ni nguluku. Bahin maawa sa gabi buhi marpangalaho songon lomo ni roham. Amin. Muludung siluk kamu martangi yang di bagasan hapor siya muna. Jala nungar jakok kamu Tuhan Yesus tu bagasan ngulumu nabi. Pos maroham muna. Na Roma ibana. Alaido baga-bagana tu akan nama jakon ibana. Pos maroham muna. Nunga sesa biya kadusa muna. Saun nari anak di bata mahamu. Na mazal hanguluan sa liling-liling na yun. Molo naing do marbungaran uling ulumuna songa baga-baga ni Jesus itu hamu. Martangi yang mahamu ganupari tu ibana. Para te-ate hok kamu makaulining ulumuna na ni baga-baga honna. Marhiti-hiti bibil na jinahamuna. Marpungu mahamu di bagasan holong dot akadongan Kristen na asin. Pangaripunan na, ingot matoktong baga-baga na Idama, saya na dong anakku dohamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasyangano.